КӀалъалеб буго МахӀачхъала. Ассаламу гӀалайкум, хӀурматиял радиоялъухъ гӀенеккулел. Жакъа ккола талаткъо, 27-абилеб сентябрь. ГӀинтӀа мицӀиял харбазухъ. Кавказалъул хӀаял спортивиял къецазул бицараб данделъи тӀобитӀана Ингушетиялда. Гьелда гӀахьаллъана Севераб Кавказалъул ишазул рахъалъ министр Лев Кузнецов, Дагъистаналъул бетӀер Рамазан ГӀабдулатӀипов ва регионалъул субъектазул нухмалъулел. Гьалбадеридехун вуссун гьенив кӀалъазе вахъарав Ингушетиялъул бетӀер Юнусбек Евкуровас гьадин абуна: Кавказалъул хӀаял физкультураялъулгун спорталъул фестиваль тӀобитӀиялъул аслияб мурад буго регионалъул миллатал цолъизари, вацлъи щулагьаби. Россиялъул Президентасул Севераб Кавказалъул федералияб округалда вукӀарав тӀоцевесев вакил Александр Хлопонинил нухмалъиялда гъоркь тӀоцере тӀоритӀана Кавказалъул хӀаял къецал, «Машук», «Архиз» гӀадинал форумал ва гьел гурел цогидалги тадбирал. Гьезул кумекалдалъун нилъеда кӀвана Кавказ лъикӀаб рахъалдасан бихьизабизе, ян абуна Евкуровас. Рамазан ГӀабдулатӀиповасул рагӀабазда рекъон, Кавказалъул хӀаял гӀадинал тадбираз рес кьола вацлъиялъулал аскӀор ругел республикабазул гӀадамазда гьоркьоб гьуинлъи цӀикӀкӀинабизе, цоцазул гӀадатал лъазе, балъголъаби цоцазе рагьизе. Расул ХӀамзатовас абуна, культураялъул бакӀ гьанже физкультураялъ ккун бугин. Гьеб битӀараб буго, амма жакъа тӀоритӀулел гӀадинал тадбирал гьечӀого гӀоларо ва гьелъ жинда гъорлъе бачун буго гӀицӀго физкультура гуребги, культураги. Гьедин абуна Рамазан ГӀабдулатӀиповас. Гьанибго ракӀалде щвезабила, Кавказалъул хӀаял фестиваль тӀобитӀулеб буго 2010-абилеб соналдаса нахъе. Щибаб соналъ 12 батӀияб спортивияб тайпаялъул рахъалъ гьенир цере рахъуна 700-ялдасаги цӀикӀкӀун атлет. Дагъистаналъул бетӀер Рамазан ГӀабдулатӀипов гӀахьаллъана Владикавказ шагьаралъул къо кӀодо гьабиялдагун Северияб Осетия-Алания Республика гӀуцӀаралдаса 80 сон тӀубаялъул байрамалда. Тадбиралда кӀалъазе вахъарав Россиялъул Федерациялъул Северияб Кавказалъул ишазул рахъалъ министр Лев Кузнецовас гьадин абуна: Северияб Осетия-Алания Республика машгьураб буго къвакӀарал спортсменаздалъунги гъваридаб лъай бугел гӀалимзабаздалъунги. Нужер умумузги цӀунана нилъер улка тӀаде къо ккараб мехалъ КӀудияб ВатӀанияб рагъдаги, цоги-цоги лъугьа-бахъиназулъги, ян абуна гьес. Рамазан ГӀабдулатӀиповасги баркана данделъаразда байрам. Осетинал, аланиял, гьел ккола Кавказалда гурел, дуниялалдаго бищунго церегосел миллатазул цояллъун. Гьел кидаго рукӀана ва руго цӀакъ кутакалда тӀаде рачӀарал гьалбалги рокьулел, хӀеренал, хӀалимал ва гьебго заманалда къвакӀарал кьварарал гӀадамал, бахӀарзалги дагьал гьечӀо нужер мухъилъ. Нилъер пачалихъалъул къвакӀи буго цолъиялъулъ ва нилъ цолъизе ккола Россиялъул Президент Владимир Владимирович Путинида ва гьесул политикаялда сверухъ, ян абуна Рамазан ГӀабдулатӀиповас. Северияб Кавказалъул субъектазул социалиябгун экономикияб ахӀвал-хӀалалъул цӀех-рех гьабулеб хӀалтӀул къукъаялъул данделъи тӀобитӀана. Гьелда гӀахьаллъана Дагъистан Республикаялъул экономикаялъулгун территориалияб цебетӀиялъул министр Юсупов Раюдин. Федералияб бюджеталдаса биччараб гӀарац хӀалтӀизабиялъулъ кьварараб гӀадлу-низам букӀине кколин лъазабуна гьениб Северияб Кавказалъул ишазул министрасул тӀоцевесев заместитель Байсултанов Одесица. Северияб Кавказалъул федералияб округалъул субъектазда чӀара-хьараб экономикияб цебетӀей букӀинабиялъе ва социалияб ахӀвал-хӀал сасинабиялъе гьабулеб хӀалтӀул хӀалбихьиялъул бицана данделъиялда. Щибаб субъекталда жигар бахъулеб буго къватӀисел улкабазул нигӀматазул бакӀалда нилъералго хӀалтӀизаризе ва гьелъул мурадалда бакӀалдаго пихъалгун овощал ва гьаналгун рахьдал нигӀматал гӀезарулел руго. Гьелда тӀадеги цогидазе хасиятаблъун гьечӀел производствобиги хӀалтӀулел руго регионазда. Масала, Дагъистаналъул «Дагфос» АО гьединаб удобрение гьабулеб завод Россиялдаго гьечӀо. Ингушетиялда картошка ва цогидал овощал цӀикӀкӀун рекьана. Гъарачаево-Черкесиялда 131 фермерасе 92 миллион гъурщил кумек гьабуна. Ставрополалда, Пятигорскалда ва Михайловскиялда МФЦ-ял рагьизе руго сентябралда. Регионалда лъабго ва кӀиго сменалда хӀалтӀулел школал далъизариялъе гьабулеб хӀалтӀулги бицана данделъиялда. ГьабсагӀаталда гьединал школал жеги хутӀун руго Дагъистаналда, Ингушетиялда ва Чачаналда. Гьенив цӀалулев вуго 18 000-ялдасаги цӀикӀкӀун цӀалдохъан. Гьеб масъала тӀубазабиялъул мурадалда исана Каспийскалда рагьизе буго 1224 чиясе бакӀ бугеб школа. Магасалда базе буго 1500 цӀалдохъан къабул гьавизе рес кьолеб школа. Чачаналда лъабго сменалда цӀали лъугӀизабизе ракӀалда буго 2018-абилеб соналде. Федералияб бюджеталдаса кьураб гӀарац хӀалтӀизабизе субъектал гӀедегӀулел гьечӀин абуна Байсултанов Одесица. Гьеб гӀарац харж гьабулаго, кьварараб низам букӀине ккеялъул ва щибаб копейкаялъул жаваб кьезе тӀадаб букӀиналъул ракӀалде щвезабуна федералияв хӀакимас. Подрядчиказулгун къотӀи-къаял 30-абилеб сентябралдегӀаги гьаричӀони, гӀарац федералияб бюджеталде тӀадбуссинабизе кколин лъазабуна гьес. Гьеб мехалда чанго проект гӀумруялде бахъинабичӀого хутӀизе бегьула. Дагъистаналда тӀобитӀана тӀахьазул Тарки-Тау выставка-ярмарка. Исана щуабилеб нухалда тӀобитӀулеб бугеб рехсараб тадбиралде рачӀана улкаялъулго батӀи-батӀиял регионаздаса басмаханабазул вакилзаби. Регионазда гьоркьосеб даражалде бахараб ярмаркалда Россиялъул тӀахьал къватӀире риччалеб ассоциациягун «Белый город» печаталъул, массовиял коммуникациябазул ва телевидениялъул рахъалъ федералияб агентство гӀахьаллъана. Гьенир гьединго рукӀана Москваялъул басмаханаби ва Ингушетиялъул миллияб библиотекаялъ гӀуцӀараб цадахъаб выставкаги. Санкт-Петербургалъул, Чачан, Кабардино-Балкария, Северяб Осетия-Алания республикабазул вакилзабиги рачӀун рукӀана выставка-ярмаркаялде. Ярмарка байбихьана гӀолилаз библиотекаялда цебе тӀахьал цӀалиялъул флешмоб тӀобитӀиялдалъун. ГӀолилазул щивасухъ бугоан жидеего бокьулеб цо-цо тӀехьги. Гьез цоцазухъе кьун ва жидецаго цӀаларал тӀахьазул цоцазда бицун, цӀиял тӀахьазулгун лъай-хъвай гьабуна. Тахшагьаралъул мэриялда данделъи тӀобитӀана ва хасалоялде хӀадурлъиялъул бицана. Гьениб аслиял масъалабазул бицана администрациялъул бетӀерасул заместитель ГӀизиев Камилица. ГӀемер тӀалаял минаби хасалоялде къачӀан рахъиналъул бицанин управляющий компаниябазин абуна гьес. Амма цо-цо бакӀазда гӀунгутӀабиги тӀатунел ругилан абуна ГӀизиев Камилица. 21-абилеб сентябралда цадахъ Тахшагьаралъул минабазул хал гьабиялъул муниципалияб управлениялъул бетӀерав специалист Инков ИсхӀакъги вачун, иргадулаб сапаралъ вахъана. Ниж щвана цо чанго гӀемер тӀалай минаялде. Лаптиевасул къотӀно бугеб 59-абилеб минаялде щведал, ИсхӀакъица бицана цебеккун гьениб кӀалтӀа кьишни бан батун букӀанин. Гьоркьо-гьоркьоб лъим гьечӀоан, амма гӀадамаз тӀатинабуна цоги гӀузру. Минаялда нахъа лъугьараб лъел рахънибе бан буго кьишни. Гьелъ нухги къан, гьенисан чвахизе кколеб лъин подвалалъубе унеб буго. Гьелда тӀадеги гӀадамазул рахӀат хвезабулеб буго азбар бакьулъ бухъараб гвендалъ лъималазе расандизе бакӀ толеб гьечӀолъиялъ. Редукторазул посёлокалдаса Орджоникидзел къотӀноре рилълъана Тахшагьаралъул мэриялъул хӀакимзаби. КъачӀазе кколел тӀохазул, лъел рогӀразул ва подвалазул хал гьабуна гьенибги. Ратарал гӀунгутӀаби тӀагӀинариан лъазабуна управляющиял компаниябазул нухмалъулезда. ГӀун бачӀунеб гӀел мекъаб нухдасан унгутӀиялъе гӀоло тарбия кьеялъул хӀалтӀи гьабула Балахьуни росдал школалда. Гьединаб мурадгун гьал къоязда социалияй педагог Зарема ГӀисаевалъул хӀаракаталдалъун анкьабилел, 11-абилел классазул цӀалдохъабазул лъикӀаб гӀахьаллъигун школалда тӀобитӀана «Лъимал терроралда данде» абураб тадбир. Аслияб къагӀидаялда лъималазе бицана терроралъул ва гьелъ жамгӀияталъе гьабулеб бугеб заралалъул. ЦӀалдохъабаз ва педагогаз ракӀалде щвезаруна Москваялда, Волгодонскиялда, Бесланалда ва Дагъистаналда гьарурал вахӀшиял такъсирал терроралъул хӀакъалъулъ. Цадахъго лъималазда рихьизаруна терроралъул хӀасилалда зарал ккарал бакӀал, гьелъул кьогӀал хӀасилал, лъукъарал ва чӀварал гӀадамал. Гьединго лъималаз бихьизабуна теракталдасан цӀунизелъун щиб гьабизе кколебали бицунеб спектакльги. Балагьаразе цӀакъ кӀудияб асар гьабуна махщалида гӀуцӀараб гьеб тадбиралъ. Школалда тӀоритӀулел гьединал тадбираз кумек гьабула гӀун бачӀунеб гӀелалъул рекӀелъ терроризмалдехун рокьукълъи бижизабиялъе ва гьел къваригӀел гьечӀел жалазаса рикӀкӀад гьаризе. Хьаргаби районалда тарихалъулгун гӀагараб ракьлъазабиялъул музеялда школазул цӀалдохъаби дандчӀвана Россиялъул бахӀарчи, ФСБ-ялъул полковник Гьиматов МухӀаммадгун. Гьединал тадбираз квербакъула лъималазе патриотикияб тарбия кьеялъе. БахӀарчигун дандчӀвазе рачӀун рукӀана районалъул бетӀерасул хӀинкъи гьечӀолъиялъул рахъалъ заместитель АсхӀабали Маликов, ветераназул советалъул председатель Багьавуддин Арбулиев, санаде рахинчӀел лъималазул ишазул рахъалъ инспектор Манаша МухӀаммадова. Спорталъул гӀумруялдасан. Дагъистаналъул физкультураялъулгун спорталъул министерствоялдасан щварал баяназда рекъон, Кавказалъул хӀаял къецазда республикаялъул тӀаса бищараб командаялъ ккуна кӀиабилеб бакӀ. ТӀоцебесеб бакӀин абуни щвана Ингушетиялъул командаялъе. Гьанибго ракӀалде щвезабила, 2010-абилеб соналдаса нахъе щибаб нухалъ къецазда гӀахьаллъана Дагъистаналъул команда ва гъоркьисал, ай нилъер республикаялда гьеб тадбир тӀобитӀараб заманалда гурого тӀоцебесеб бакӀалъе мустахӀикълъичӀо. 2014-абилеб соналъги Чачаналда хӀаял тӀоритӀараб мехалъ исанаго гӀадин мустахӀикълъун рукӀана гӀарцул медалязе. Футболалъул рахъалъ Россиялъул чемпионаталъул микьабилеб туралда МахӀачхъалаялъул «Анжиялъ» «Анжи-аренаялда» къабул гьабуна Санкт-Петербургалъул «Зенит» команда. Абизе ккола, гъоркьисал соналда данде ккун исана турниралъул тӀоцебесеб бутӀаялда лъикӀал хӀасилал рихьизарулел руго Дагъистаналъул командаялъ. «Зенитин» абуни цӀияв тренерасул нухмалъиялда гъоркь загӀипго хӀалеб буго. ХӀаялъул тӀоцересел минутаздаго «Зениталъул» гьужумалъулав Дзюбаца кӀиго гол кьабуна «Анжиялъулазе». Заман инелдего дандиязул кавабазухъе торгӀо ккезабуна «Анжиялъул» полузащитник Беришаца. КӀиабилеб таймалъул ахиралда кӀвана нилъеразда таблоялда хӀасил бащад гьабизе. ХӀай лъугӀана 2-2 хӀисабгун. Хадусеб ичӀабилеб туралда «Анжи» хӀазе буго Самараялъул «Крылья Советов» командагун. Турниралъулаб таблицаялда гьаб сагӀаталда Дагъистаналъул команда буго анкьабилеб бакӀалда. Каспийскалда ГӀали ГӀалиевасул спортивияб кӀалгӀаялда тӀобитӀана журарал единоборствобазул рахъалъ Fight Nights 51 турнир. Аслиял къеркьеязда гьенир цере рахъарал дагъистаниял Мурад Мачаевгун Расул Мирзаев дандияздаса бергьана. Гьединал рукӀана жакъасел цӀиял харбал. СагӀат 10-ялда гӀинтӀаме иргадулаб передачаялъухъ. Балагьия гӀадамал. Дагьаб-калам гьабизе керемалда бокьараб барокьул кобралъ бицун, кинацаго гӀетӀами гӀайибазе лъечӀо, лъалбекарабго цойги аррацо гьудулалъул, гьитӀинаб къуялдасан холев хадур вукӀитун, судулиб дир рекӀеда, судулиб дир рекӀеда гьарикӀараб цӀалъачӀо. Лъаралъ букӀуйин бихӀухьул хӀанкрида тӀачӀулугел. Гьаб бакъ моцӀалъул кьер хвезе хасалул накӀкӀ киниге. Херал гӀурусал гӀадалла гӀадамазда гъорлъугай, гӀурдада тӀеба къвази тӀад кколеб сав гӀадин, тӀаде бачӀунеб къанги гьекъосараб умматгу. Аштарханалъул чилай чаргъадида бухьизе, чи гуйищ данделъичӀев дур тухум кьибилалда, дуда гӀайибал гьарун, гьел чӀубицулеб рагӀи. Эбел югай дие кьун кьурул гӀодой рехизе, кьуралъуе яс уней умумазул нухидал, абун вачӀарасул черх чармил букӀун батила, Туркменалда бессараб сурмияб дараялъул, дагъилосо унев чурун чара тӀагӀун гьечӀолай, черхалда тӀад кьурдулеб бетӀер гьабулев ретӀел, гьорокъоялъ къеда бана къайдаго кколевдай, къиразабаз бакулеб лампа бекаралдаса рас течӀогуй каналъи кинабго халкъ бицани. Хун ккарасул чини дуй чайникалъул кӀалтӀведал, тӀаде бачӀунеб къанги къватӀисанго тӀагӀана, тӀолго бода цӀар араб бацӀцӀуралъул чадиралъул чанил бутӀа гъуридал гъаргъар бана черхалда, чундузулда бахараб нухил кваркьа хӀулидал, хӀайваназе гардула зобалазде балагьун, исана БетӀергьанас росдай хур бижани, хварав-вахинавизе нахъе къалел руго. Къоркъоса кӀунял тӀведала тӀун гьечӀони дуниял, тӀокӀав балагьичӀого гьаваялде.